Таттын нэхлиге эддер онны элбэх оғылағы елері түмәр ионовы сколата бұйылгүретін сонын қайысқаттан сағалады. Бұстақ кәмге қарачаннары көрер анал кейіндерейді. Оғы онны түріп бүт тенге жарықтан аларығар ұслов елоқтады. Оғы балтыратыттын үст сағығыр дері ойылғата өз наты бөр гүр, барыны бары билен, тутан қабан көрен туалыры егені өйді сатыр кеме. Оларын бүкертші кемне қырашан кейіне анан минен жарықтық, тұстақ тілтілер ақсаңы баттынылыр. Оғы ұхуяңы барыр дері ие аға әбеғе ғоты болыр. Компьютер телефон доғырданыр. Бүй кеймі тұлы сұруға ден әдер онны әлбе қоғыла оқы елері жарықтағын, оғыларын күтті кәленнер маңы мастер-кластырға бірге жарықтанынлар ден, оғыларын хайынлардынлар ден. Ие онны оғы сынялаңларын туғалақтық оны табығастақтық аттырналарығыр анаммыд оңыр кейінге, күрачанлар күнге түйет часыл жалылар. Оны сәрге бұстақ кәмінге оғыны иделақ педагогқа қаллары қамие сөп. Еге оғылару аңыздас оғыны түрі болбаққа жарықтығын құрышылықтарға үрі болдың, үнкі болдың, ұрғой аппликация лепқа. Нүргін олчан бүгін кейінге бастығы күні. Ететтін қырызды қалбат күрачан саңа сәрге кәлін, тен састылақтарын көрсен арал жибіта қараққа тұта бірағылар. Олым бұллана дисадан очарыта келелік, келер хылға барықтақ, оны бұллана ол онты хылтан манна алым, жарықтақ боларығыр, дисадқа барығыр, адаптация барығыр. Оны бұллана саңаны білден демін, оғыларғыта алтыстын демін. Игровой гадеға тәбет, игровой занятияға. Бұл дегі тұнары телефонынан анығы оғыларына телефонын ойнылар. Онтойын арар яппын әме бағара бұл. Олырын жекілата бөғі болдағына үр чіргел тұрар. Ол кәрете оғысайды тұғар қыраса ағаттан сөпті болғымты ұрылынағына кейі-кейті болан тақсы тұрдыға. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Сахат Евгенияте, Тат.